สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a ceuˬ hk'a peu-eˬ luˬ peuˬ sheˆ peuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ htawˇ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a kuiˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kanˉ te laˇ leh, nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui kaˇ leh, naˬ heuˆ naˬ g'a ve awˬ hk'aw nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi laˬ taˍ peuˬ le. Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ yehˇ leh dawˇ nyi ve leh g'aw ve k'oˆ ve law k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ, henˇ kaꞈ maˇ peuˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh nyi taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ yonˍ ve chaw hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, peˍ piˇ pa piˇ leh, Baˍbuˍlonˍ chaw hk'e le k'ai tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yonˍ yeˬ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ pa taw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ sho htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyiˇ peˇ te piˇ leh g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ leh yawˇ awˬ chawˇ teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw leh, yawˇ leh yawˇ awˬ chawˇ teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ponˬ piˇ ga piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ leh, bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi Hawˉ shiˍ ve liꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la shaˍ. Hawˉ shiˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hawˉ shiˍ ve liꞈ lehˬ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Hawˉ shiˍ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ shu chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hawˉ shiˍ awˬ to bvuhꞈ a ve chi hk'e ceh ceh maˇ heˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ga gu leh tawˇ cawˆ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a gu piˇ ve pa taw leh, Hawˉ shiˍ ve liꞈ chi chi hk'e tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ, Hawˉ shiˍ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ Hawˉ shiˍ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'a ponˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve oˇ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ ponˬ hpehꞈ gaˇ ve meh gaˇ ve le k'oˆ gaˇ ve naˉ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e pawˍ ve Hawˉ shiˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi. Hk'e k'o Hawˉ shiˍ ve liꞈ chi bvuhꞈ a ve chi dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Dawˇ law kuiˬ Hawˉ shiˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha suhˉ jeˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ shiˍ ve liꞈ htaꞈ ca nyi nyi law ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ 14 maˬ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ shiˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ 14 maˬ cawˬ ve, ka naˉ uiˍ ve 14 maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw pehˬ ve yoˬ le. Nyiˇ taw pehˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te pehˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi hk'e pehˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hawˉ shiˍ awˬ miˇ ma heuˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉ shiˍ awˬ miˇ ma heuˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui mui hk'awˇ mui shehˍ ma g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi le. G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Hawˉ shiˍ htaꞈ te tcuh ve, G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Hawˉ shiˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh te tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na nyi. Hawˉ shiˍ-oˬ, nawˬ hk'e leh ngaˬ ve tcuh kaˍ paˍ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh nawˬ hk'e leh ngaˬ ve saˍ laꞈ le, ngaˬ awˬ ta Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bon maˍ tuˬ ve G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'o Hawˉ shiˍ-aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaꞈ nyi nawˬ k'ai leh, oˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ-e k'oˆ ve Laˇ hoˍ ve chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ ve hk'aw k'oˆ law, Htaiˇ ve hk'aw k'oˆ le, ไปแต่งงานกับหญิงเจ้าชู้ k'oˆ ve, maˇ heˆ law k'o โสเภณี hk'e le ve le. Awˬ to hawˉ caˇ shehˍ ma hk'e le maˇ heˆ kaꞈ, pehꞈ puiˉ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pehꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ-e k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ dawˇ a nyi, ngaˬ awˬ bon kanˉ te paˍ neˬ chi hk'e ve awˬ ma te ngaˬ ca te tcuh laˇ tuˬ le, ngaˬ ca te k'oˆ cawˇ ma le. Hawˉ sheˍ chi le. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ sheˍ chi k'ai leh, gawˬ maˍ meh ve yaˇ miˇ, pehꞈ puiˉ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ca heuˆ-e ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi hawˉ sheˍ ve liꞈ, hawˉ sheˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, yaꞈ nyi chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Htaꞈ ma ve dawˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ, maˇ ha lehˬ nyi ma maˇ sha k'o maˇ laˬ gaˇ k'o maˇ te. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ maˇ ha lehˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ chi te oˇ te k'o laˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ te. Ngaˬ maˇ te te gaˇ. Ngaˬ chi hk'e ceh ve ca te tuˬ ve mehˆ, ngaˬ chi hk'e ve te maˇ keunˍ, ngaˬ chi kehˉ ve teˇ hk'ehꞈ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ te leh, ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve kaꞈ maˇ te maˇ na yuˬ. Yaꞈ nyi hawˉ sheˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve, nawˬ k'ai leh oˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pehꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ-e k'oˆ laˇ ve chaw, nawˬ ca dawˇ a nyi k'oˆ ve, te tuˬ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh ve a pa taw yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh, k'ai ve awˬ hk'aw lo gawˬ maˍ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ ca heuˆ-e ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ awˬ meh g'a leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve, ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve a maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve, chi hpaˇ dawˇ cawˇ ve oˇ hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ-e tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ k'oˆ ve g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, g'awˬ hk'aˆ ve le. Oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ ve hkawˇ dawˇ nawˇ jaˇ chehˇ shawˍ le. Nawˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ caˬ mvuhˇ kuiˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ caˬ mvuhˇ kuiˬ k'oˆ ve, คริสเตียนกิ้งก่า le. Nawˇ ehˍ kuiˬ pawˆ nehˉ a laˇ k'o nawˇ ehˍ hpehꞈ ve, shiˉ ehˍ kuiˬ pawˆ nehˉ a laˇ k'o shiˉ ehˍ hpehꞈ ve awˬ shuˉ pa ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le yoˬ. G'uiˬsha yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ k'ai laˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve, maˇ peˍ maˇ pa shu htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ shuˉ pa ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le pehꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh chi ve G'uiˬsha ve awˬ shuˉ yoˬ chi leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw hawˉ sheˍ hk'e le hk'a dehꞈ te tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ maˇ te oˇ hk'e le ve haꞈ. Ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve ceh ngaˬ hui te chehˇ ve hawˉ sheˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, k'ai-o, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pehꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ-e. K'ai ve k'oˆ ve, maˇ k'ai gaˇ neˬ hk'e ka tiꞈ yeˬ ve a heuˆ tcuh, ngaˬ awˬ bon kanˉ te paˍ-oˬ, ngaˬ awˬ liꞈ hpu hiˉ a ve awˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ yaˇ cawˬ ve chaw, hk'ehꞈ cawˬ ve chaw le. Awˬ meh maˇ cawˬ cehˬ ve chi hk'e le ve htaꞈ chiˇ ve taˇ te tcuh laˇ-e neˬ. Chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o hawˉ sheˍ maˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw k'ai leh gawˬ maꞈ ca heuˆ-e. Gawˬ maꞈ ca heuˆ-e leh, yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ shehˆ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve yaˇ shehˆ g'aˇ oˇ ve awˬ meh le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve chaw nyi ma k'awꞈ pa leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, hawˉ sheˍ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ kaꞈ oˇ awˬ pehꞈ puiˉ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ-e tcuh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi yawˇ te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ nyi ma pa leh, yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ ca la tuˬ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ka tiꞈ yeˬ ve heuˆ tcuh cawˇ kaꞈ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pehꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ tcuh ve k'o, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ maˇ hpaw toˇ tuˬ le. Ngaˬ hui hpaw toˇ chehˇ ve pawˆ toˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˆ ma peuˬ tawˍ laꞈ k'oˆ hawˉ mvuhˬ ve g'aˆ yehˬ ehˉ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ peꞈ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ suh tcuh laˇ ve k'o, hawˉ sheˍ htaꞈ pehꞈ puiˉ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ tcuh ve aꞈ kehˉ kaꞈ, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui maˇ chi taw taw haꞈ leh te laˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi beuꞈ, oˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a poˍ leuˉ ve mehˍ le. G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha maˇ heuˆ te gaˇ ve, maˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ ve, gawˬ maˍ ve yaˇ miˇ, gawˬ maˍ ve yaˇ, hawˉ sheˍ heuˆ leh paw la ve shehˆ g'aˇ ve awˬ meh ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ pehˇ tiˉ pehˇ sha te baˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve chaw maˇ heˆ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Hawˉsheˍ ve yaˇ haꞈ cuˇ leh chi hk'e maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh, awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ k'awꞈ yuˬ keu laˇ leh, hk'a shuˍ k'awꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve pa taw, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te ve pa taw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve awˬ lawn, ciˍ yaˍ piˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hawˉsheˍ yawˇ awˬ miˇ ma ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pehꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ ve lehˬ, yawˇ haꞈ leh heuˆ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hawˉsheˍ miˇ ma Gawˬmaˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ yaˇ cawˬ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw e leh, oˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ chehˇ k'ai ve meh. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hawˉsheˍ htaꞈ, nawˬ k'ai leh nawˬ miˇ ma ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ ve laˇ. Nawˬ miˇ ma ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ ve laˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a naˍ maˇ cawˬ law k'o nawˬ teˇ geh k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ heuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha chi chi hk'e te tcuh ve k'o, nawˬ miˇ ma haˉ chawˇ te k'ai-oˬ ve htaꞈ k'awꞈ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ leh nawˬ geh teˇ geh chehˇ k'o, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ ve, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai kaꞈ, yawˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ piˇ ve, yawˇ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 4 te leh ka naˉ uiˍ ve 14 hk'a gaˬ, Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 te leh ka naˉ uiˍ ve 14 hk'a gaˬ, chi ve awˬ hk'aw leh Hawˉsheˍ ve bon maˍ hkawˇ, Hawˉsheˍ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, bon maˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉsheˍ miˇ ma Gawˬmaˬ, Hawˉsheˍ htaꞈ baˬ leh awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai piˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ chehˇ k'ai piˇ ve, k'awꞈ chehˇ k'ai piˇ ve, oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve awˬ lawn hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve, shu dawꞈ maˇ hpehꞈ ve, shu k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve shaˉ hoꞈ k'oˆ ve, shaˉ hoꞈ k'oˆ ve chi hpaꞈ yehˬ hk'aw cawˬ ve shiˉ tehˬ ve oˉ k'oˍ cawˬ oˉ k'oˍ g'euˆ te tehˬ ve oˇ k'o na na ma te puiˉ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu dawꞈ maˇ hpehꞈ ve teˇ pawˆ pawˆ awˬ meh, teˇ pawˆ pawˆ kanˉ, nawˬ te ve kanˉ chaw daꞈ jaˇ dawˇ leh shu ciˉ ca k'oˆ laˇ ve pa taw nawˬ nyi ma maˇ sha leh, a lo chi hk'e ceh ca k'oˆ ve ngaˬ hk'e na na cawˇ caˇ te kaꞈ hk'e maˇ mawˬ a nyi mawˬ laˇ ve, beuꞈ jaˇ teˇ pawˆ k'o maˇ te k'oˆ law k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ ve shaˉ hoꞈ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha baˬ leh shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve, Hawˉsheˍ miˇ ma Gawˬmaˬ, Gawˬmaˬ baˬ leh awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai ve hk'e le, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve a maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve a maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 4 te leh ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ taw tuˬ cawˬ ve Gawˬmaˬ awˬ lawn, yaꞈ taw tuˬ cawˬ ve Gawˬmaˬ awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ cawˬ leh yaˇ cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai ve haˉ chawˇ k'awꞈ te k'ai ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, Hawˉsheˍ bon maˍ chehˇ ve, ka naˉ uiˍ ve 8 te leh ka naˉ uiˍ ve 10 hk'a gaˬ chi awˬ hk'a leh, Hawˉsheˍ awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma oˇ shu geh chehˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'o, ca k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve k'o teˇ pawˆ, ca k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ te tcuh ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'e le, oˇ hk'e le Hawˉsheˍ oˇ hk'e te tcuh leh bon chi hk'e maˍ tcuh ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 8 te leh ka naˉ uiˍ ve 10 hk'a gaˬ, ka naˉ uiˍ ve 11 te leh ka naˉ uiˍ ve 14 hk'a gaˬ law k'o hk'a leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jeˬ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ g'awˬ tiˍ chehˇ-oˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ gaˬ la tcuh ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chi ma ma chi taw taw cawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui chi baˬ leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chaw maˇ g'awˬ tiˍ chehˇ-oˬ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ gaˬ la tcuh tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉsheˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ ve 11 te leh ka naˉ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve venˇbaˆ lehˬ, gawˬ maˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, yawˇ hui ve a loˍ yawˇ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui haꞈ ve, shu naˬ taw-e maˇ k'oˆ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shu geh ngaˬ hui maˇ shuˍ shaꞈ, shu geh ngaˬ hui maˇ te, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh kuiˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui haꞈ ve. Chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve. Choˬ kaˬ lo chehˇ k'o kanˉ g'a ngaw maˇ k'ai, choˬ kaˬ lo chehˇ k'o kanˇ paˆ cawˬ ngaw maˇ k'ai, choˬ kaˬ lo chehˇ k'o kanˇ paˆ maˇ cawˬ law le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ shu maˇ na law le, ngaˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ leh baˬ ve le, kanˇ paˆ cawˬ kuiˬ awˬ ti g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Teˇ pawˆ pawˆ, choˬ kaˬ teˇ te chehˇ k'o ngaˬ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ law, ngaˬ hpu cawˬ tuˬ maˇ heˆ law, ngaˬ hpu g'a tuˬ maˇ heˆ law, paw sha tuˬ maˇ heˆ law, dawˇ ve htaꞈ pa taw leh hpu sha g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ te. Teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ sha ve htaꞈ le. A lo, chi teˇ hk'aˇ awˬ k'ai k'o hk'e leh nyi ma sha jaˇ k'o ma. Shu kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ ca k'oˆ, ngaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'ai leh bon ca lawˬ a k'o nyi ma sha k'ai k'o, hk'e ceh te dawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Chi ve teˇ g'uiˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Gawˬ maˬ hawˉ sheˍ htaꞈ heuˆ a ve hpehˇ baˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca heuˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve htaꞈ maˇ g'aꞈ te ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh hk'e hpehˇ baˬ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ law k'o leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, hawˉ sheˍ yawˇ miˇ ma haˉ chawˇ k'awꞈ te k'ai ve kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ piˇ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh yawˇ ve chaw ceuˬ tehꞈ k'awꞈ shawˍ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ la leh ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ daꞈ la tcuh ve hawˉ sheˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ciˍ yanˍ piˇ leh te luˬ te sheˆ peuˬ piˇ-oˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve law k'o, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, chaw ceuˬ awˬ suhˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peuˬ-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ laˇ peuˬ ve kanˉ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gu teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ k'ai peuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkui hteˆ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Yeˍsuˆ ve suhˍ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve hk'aw tcuh ve chaw venˇbaˆ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ ponˬ k'ai tuˬ cawˬ